Dadeer di'ak telespetadores televizaun Timor Post, fila fali ho ha'u Celeste de Jesus i atu informa de'it ba telespetadores sira katak ohin loron 21 fulan Maiu, tinan 2023. Telespetadores, iha ne'ebé ohin loron, loron ne'ebé importante tebes ba iha sidadaun timoroan hotu atu ezerse direitu de votu iha fatin-fatin. Tanba ne'e telespetadores sira, daudaun ne'e ha'u iha sentru votasaun Farol Dili. I atu informa de'it ba telespetadores sarani sira hotu katak oras daudaun sei iha marka prezensa iha fatin ida-ne'e hodi ezerse direitu de votu husi Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, no mós Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri. Tanba ne'e telespetadores, daudaun ne'e iha nafatin sentru votasaun, sidadaun sira komesa nadodon mai hodi ezerse sira-nia direitu de votu. No mós, telespetadores, ami hakarak hatete de'it katak iha fatin ida-ne'e mós hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste. Tanba ne'e telespetadores, atu hatene informasaun kle'an liután, tuirmai ha'u lori ita ba akompaña hamutuk. Fretilin garante manán maioria iha munisípiu 13. Domingu loron 21 fulan Maiu tinan ne'e, Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, no Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, ezerse direitu de votu iha sentru votasaun Farol Dili. Ba jornalista sira, hafoin ezerse direitu de votu, Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo hateten, Fretilin garante sei manán iha eleisaun parlamentár hodi lori Fretilin ba vitória. Sentimentu para atu hametin Estadu, ne'e, Estadu Timor-Leste ninian, atu bele harii ita-nia nasaun. Sentimentu para atu bele hametin pás, estabilidade i dezenvolvimentu ba ita-nia rain. Fretilin garante manán iha eleisaun ida-ne'e. Bom, buat hotu-hotu, ami ko'alia tiha ona iha kampaña, naturalmente ke ami hakarak atu bele lori Fretilin ba vitória para atu bele garante duni buat ne'ebé mak ha'u foin dehan. Fretilin hatudu tiha ona nia kapasidade para atu bele mantein pás, estabilidade durante kampaña. Iha situasaun sira hotu-hotu, maibé partikularmente iha durante kampaña ne'e la iha insidente. Buat ki'ik balu ke akontese, mas ha'u fiar metin katak bainhira ita la'o tuir be dalan ba demokrasia nian, ita aseita rezultadu hotu-hotu ne'ebé sei akontese. Bom, Fretilin iha ninia aliadus ne'e, aliadus naturais ne'ebé maka asina, portantu, ne'e plataforma ida, ou plataforma ou akordu pré-eleitorál ida ho partidu PLP ho KHUNTO. I Fretilin hakarak atu garante pás, estabilidade, bele hametin di'ak liután, ou bele halo boot liután, portantu, ne'e, ninia plataforma ida-ne'e para atu bele garante. Bom, de qualquer forma, buat sira-ne'e hotu ne'e, ita bele la'o depois do rezultadu mak ita haree. Plataforma ne'e garante, tanba asina tiha ona akordu ida, akordu de prinsípiu ida para atu bele harii. Bom, eleitores sira agora daudaun, ita hotu-hotu iha ona be sentru de votasaun, ha'u husu de'it para hotu-hotu, ne'e, sidadaun hotu-hotu bele hamriik bá para atu bele ezerse nia direitu ba votu. I la'ós de'it direitu, maibé prontu ne'e hanesan nasaun ida-ne'e, ba direitu síviku ida, ne'e, hanesan sidadaun sira hotu-hotu para atu bá husik sira-nia votu, hodi bele ajuda, portantu, ne'e Timor-Leste tuir sira-nia perspetiva. Klaru ke sin, prontu, ne'e tenke simu rezultadu, desde ke rezultadu sira-ne'e hotu ne'e sai di'ak hotu, sai transparente hotu, naturalmente, la iha reklamasoens, portantu, rezultadu maka ida-ne'e duni ita aseita. Bom, Fretilin desde prinsípiu garante iha, manán iha munisípiu sira barak, ne'e. Desta vez, prontu, iha mudansa barak liu, i ha'u garante katak iha munisípiu. Ha'u lakohi sura munisípiu ne'ebé ne'e. Maibé ha'u garante katak iha munisípiu balu, tantu iha rai-klaran, komu hanesan iha rai-ikun to'o iha Ponta Leste, Fretilin sei manán. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri hatutan, Fretilin sei kontinua ho plataforma durante ne'e atu prepara ba ukun an tan ho kadeira 40. Ha'u hein ne'e eleisaun ida partikulár ba ha'u partisipa iha kampaña dala ikus agora. Mas ha'u dehan kedas katak povu mak tenke manán iha eleisaun. I ha'u-nia kontribuisaun ba povu atu manán, ha'u fó. Agora, ha'u-nia funsaun, ha'u-nia funsaun de lori pás, estabilidade mai rai. Sé mak manán, nia ukun povu tomak. La iha diskriminasaun. Depois de eleisaun ida-ne'e, sei ukun ho 40 kadeira. Entaun se la la'o CNRT, la iha estabilidade. Entaun, sé mak provoka instabilidade. Ba plataforma ne'e, ha'u hatene ha'u-nia funsaun saida. Mas ha'u mak tenke uza ha'u-nia argumentu iha partidu lideransa. Nune'e Fretilin husu ba eleitores sira hotu atu hamriik hodi ezerse direitu de votu. Di'ak, telespetadores Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak reportajen atuál iha sentru Farol Dili. Telespetadores, ami hakarak hatete de'it ba ita hotu katak iha suku Motael totál populasaun hamutuk 4060, i iha sentru votasaun Farol totál hamutuk populasaun 1606, ne'ebé mak tuir direitu de votu. Iha suku Motael mós iha sentru votasaun hamutuk lima mak hanesan São Carlos, Futsal, Diresaun Inspesaun Jogu, Sede Suku, no mós EBC númeru 1 Farol. Di'ak, telespetadores, ida-ne'e mak reportajen atuál ba iha sentru votasaun Farol Dili. I husi sentru votasaun Farol Dili, ha'u Celeste de Jesus, no ha'u-nia belun hato'o reportajen. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.